Приветтерин! Билигин бу орто дойдуга саамай түргэнник астанар минньигэс пиццастан көтөрүөҕүм. Бу пицца рецебин эрдэ астыы сылдьыбытым, онон бүтэһиккэ репост оҥоруоҕум. Биһиэхэ наада биир штука сымыыт, икки столовай ложка сүөгэй, икки столовай ложка майонез, кыратык туус уонна 4-5 столовай ложка бурдук. Начинкатыгар халбаһыы, помидор, сыыр уонна киэргэтиигэ укроп. Ол иннигэр биһиги тиэстэбитин тэлгээн баран бу курдук киччүнэс оҥоробут. Билигин биир штука сымыыт алдьатабын хахтаах түһэн хаалла, чэ буоллун ничего буоллубут. Икки столовай ложка сүөгэй куттум, икки столовай ложка майонез, кыратык тууһуубун уонна түөрт столовай ложка бурдук кутан бараммын чүөтүк булкуйабын. Венчикпынан буккуйдум, буккуйдум, манна хомууга оһох буолар, маннык курдук хойуу тиэстэ буолла. Хобордоохпун эрдэттэн сылыппаппын, аннык кыратык растительнай арыынан сыстыбатын диэн сотон бараммын тиэстэбин кутабын. Бу курдук силиконовай лопатканан туттарга олус үчүгэй уонна тарҕатабын. Онтон салгыы кетчунеспын сыбыыбын. Көннөрү томатнай пастанан, кетчубунан эмиэ сыбыаххытын сөп. Бу курдук кетчунеспытынан хотон баран копченый халбаһыбытын уурабыт, биир ордук копченый сөбүлүүбүт. Онтон үрдүгэр помидорбун уурдум. Помидорбун маннык аҥардааччым, онтон үрдүнэн сыырбын куттум. Сыырбыт төһөнөн элбэх да оччонон үчүгэй. Кытыгытыгар наһаа түһэрэ сатаабаппыт. Ол үрдүгэр укроппутун таммалаттыбыт. Бу курдук кутан баран хаппахтыыбыт уонна 15 мүнүүтэ орто уокка буһарабыт. 15 мүнүүтэнэн буһан таҕыста. Бу курдук Түһэрэбит, аннаастыбат. Дьэ, пиццабыт маннык буолан таҕыста, бэрт түргэнник. Олус судургутук оҥоһуллар пицца, онон астаннаххытына эмиэ отметкалаарын, сөбүлээбит буоллаххытына реакцияҕытын кэтэһэбин. Пока-ларын. Уонна 15 мүнүүтэ орто уокка буһарабыт. 15 мүнүүтэнэн буһан таҕыста. Бу курдук Түһэрэбит, аннаастыбат. Дьэ, пиццабыт маннык буолан таҕыста, бэрт түргэнник. Олус судургутук оҥоһуллар пицца, онон астаннаххытына эмиэ отметкалаарын, сөбүлээбит буоллаххытына реакцияҕытын кэтэһэбин. Пока-ларын.